Uthathe landela umoya wakho ke gqirha lasekhaya. Ndikuthatha apha ndakubeka phaa. Usithi xa uthetha ndandiyindwandunge mna mama. Ndingazazi noba mandibheke phina kodwa ndathi ndakufika phakathi kwenkundla zamaMpondo. Ndathi ndifikile apho kubhalelele khona. Masicamagushe. Iintshaba zam besisitulo seenyawo zakho. Masicamagushe uzinyathele mfondini. Uzinyashe noba sezifuna uphakama zingakwazi uphakama ngoba uyintombi enamandla. Masicamagushe ngoba zonke uziphiwe phakathi kwale nkundla. Uphiwe ubugqirha, uphiwe uthokoza, uphiwe ithongo olibomvu, uphiwe ukwazi ukujonga umntu. Mhlekazi omhle sacamagusha ngweve ntlonobomvu yakwarhoso ndifuna uphakame tatam. Usikhululele kule nkundla siphumela ngaphandle. Sokwenza konke selifuneka sikwenzile sacamagusha. Khosi ke. Camagwini ke mama, mandinikhulule torho, sikhululeke sibheke enkomeni ngaphandle. Nenze umsebenzi wenu wobugqirha phaa ngaphandle. Ndiyabulela ke mama. Masibulele ke ngwevu yam.